kawe ke jingjia accident kawe ke kali Maruti Alto ke Badonia o registration number ML10B San Riu Kendai kala syak tynrah ha kawe ke kali iko ke Badonia o registration number AS01 DV Saupra Riu Kendai kabalanya ban penhestet bha do driver bat u driver jongate ka iko ula haircut yalade na kate ke jaka kate ke jingjia kelajia nen kamit ha kapor new saupo AA ha surok ba ha kasnong Umrangksai katba kate ke kali Alto kadang hiar syaki benta sharum jongkan nongpo bat maria poe ha kate ke jaka ka kali iko kabalami penhestet kalawan yai wrong side bat kala tynrah non nakmat jong kate ke Alto ha ka kali Maruti Alto lasyong arngut kirang ba balanya do ba das furbin marwing lai pukandai snem karta bat uba bhabok yau pniau san pu ars nem karta ki bana kasnong pham rinyai katba yau nongnya ka iko pat om sempalayo jingtip namar ula haircut na kate ke jaka mas njia kate ke jingjia accident ki pulit jong kanong po police station mas nyo jingtip halor kate ke jingjia kila poi mar kate ke jaka ban penlong ke jing toket bat ha kate ke jingjia accident lap yu driver jong Alto bola mansau lapan kit no woodwood sa civil hospital nongpo katba ubasyong lang ula mansau malumala bat na keleng ki pulit kedang pelong ya ke jing tokit bantuat yu tu nongnya ajong ka kali iko bat ya kate ka kali latan no sathanat banle ya ka badon kam kat kum ka an ba kumno ha kumno kerja ni filam plan ka jing dia kalau ni nang mot lek hai nang tei bangin mulai smart ni Umrangksai tingin nang ya cuki kan dia lawan da ka speed kan iko nang tai ni lari jubor sini ni ai skinal ro wan big dham lali kamu ti pirang kiu seneng em ni nang mot lek hai nang tai apa yang hiar sopo dah hiar kamu kene ikur kayak nak lanjut kawan nai seti kau ti kawan big dai ka speed kawan di sepi teu driver ngi akren ngem pa chong ni supa akren ro mare u phat no khano teh kene jarak tun mau musau ya lamun ngaro am sau spok ngam sedang ayu kene ka ayu ini ro bisa ko ngur kali bi tangar ngur se iwe sini iwe lara hospital la stam jur kene ka sada teh kamu haki iko kan ngur bidan argot uwe itu handyman sana to handyman dong ni ha handyman dong ni odon ano to handyman no Cai itu handyman udon ne udon utang driver sar pet ne yang ong yakren mau wadu pet mau mana ya handyman udon ne mbak pidi resong nai pamrinya ha ketemu mahabok ijan mahabok yau pneu ya punya